Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis felis mainta bendishoná pa kada uno di boso ku ta skuchando. Pa mi ta un plaser un bia mas pa kompartí e palabra di Dios huntu ku bo. Pa awe, e título di nos reflekshon di dia ta titulá Solamente Dos Eskoho. I pa awe, e teksto di meditashon ku nos ta bai meditá riba dje ta wòrdu hañá den e buki di Promé Reinan kapítulo 18, versíkulo 21. I Elías a yega serka henter e pueblo i a bisa, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si Señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Ma e pueblo no a kontest'é ni un palabra. Ami i abo tin solamente dos chèns, dos eskoho. Nos por skohe pa sirbi Satanas òf nos por skohe pa sirbi Dios. No tin meimei. Sea ta esun òf ta e otro. Anto podisé tin kosnan ku a sosodé den bo bida ku a pone bo stòp di skohe pa Dios. Kisas Dios a keda sin kontestá un orashon ku bo a pidié. Òf kisas bo bida no a resultá manera bo a plani'é. Loke sea ku por a pone bo kambia i skohe pa e banda di Satanas, no por ta asina importante ku bo ta skohe pa pèrdè shelu, bida eterno. Kòrda ku no tin nada ku bo a hasi ku Dios no por pordoná bo. Skohe pa Dios awe. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa nos, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si Señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Laga nos resa. Kerido Tata Selestial, Bo a mustra nos awe solamente dos kaminda, dos eskoho. Duna nos Bo Spiritu Santu pa nos por skohe pa sirbi Señor. Den e nomber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.